Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore ya, teman-teman. Semoga hari ini kita bahagia dan selalu di bawah lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Kembali lagi bersama channel kita, Zulfikar 72 ya. Hari ini kita jalan-jalannya ke salah satu objek wisata yang lagi viral dan ramai pengunjung ya, yaitu Magek KPC 4 yang berlokasi di Kenagarian Magek, Kecamatan Kabang Magek, Kabupaten Agam. Bagaimana keindahan perjalanan dan keunikan objek wisata ini? Silakan Anda tonton videonya full. Namun sebelum lanjut, jangan lupa Anda support channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe, dan tekan tanda lonceng. Terima kasih dan selamat menyaksikan. Dari ma jalan? Indak, ado surek ni caliak, Bi. Waktu apa nyo bali tanah tu, Nel? Ado perjanjian tak jalan, Nel. Kan caliak, Nel, hasil surek tu, Nel. Tapi tibo di ampal urang basibana sorang, ndak mati jalan tu. Iyo, Nel. Sureknyo ado je, cuma paja tu pakaknyo lah sudah baperjanjian dulu, ceknyo di aponyo hari tu, ceknyo. Itu basibana sorang je lah. Cuma nyaman ini. Eh, masih mau teh, Mak? UMS dadakan-dadakan tu, Bang, kalau ado takjil, imbauannyo itu, Bang, cerita dadakan. Indak. Nyanyi. Lagi ni dengan aku jago. Ini. Jadi sopirnya seperti ini. Mantan seharian. Kontrak lah rumah ni, ya, ni. Dari bukit ni mengontrak lah rumah. Wah, ada orang ada. Bagi kami coba. Hah? Mandanga namo tu sagalo bagi kami coba. Baso pai kaji ni ado. Baru Cina, baru Cina, bagi kami coba. Terus daun, jadi masalah. Pisang itu 22 ribu dari Cina. Eh, samo apa yo ni? Iyo. Ndak salah naiak. Nah. Cubo nak foto. Maksudnyo iyo, Ti? Iyo, tu foto. Foto-foto, ndak salah mesti dating tu, nah. Foto-foto. Kalau ndak salah, siko dah nak mati tu, nah. Ndak salah. Ambiak ramai anak, anu datang, ya? Ada. Ambiak cinta kau, beb. Tak kau balik baju. Baju ah, baju kaus. Bebek atau bebek? Itulah bebek, Pak. Itu jelek gaya apa? Dia apa jelek cinta lah. Ganti ko bang. Kan diatur makan. Yang penting eksistensi, bro. Wangi, eh, wangi. Kecil bagi ya. Yo. Kau ndak terima je dia tu. Nampak, oh, ndak terima. Sempat belum dia ni. Ah, tu beko kan, pagi tu, disuruah situ. Ambil ni durian. Duo tigo ni lah, Bu. Jadi, kan, makan sanang. Beko pulang, Bu. Jadi, kan, tinggi dan sibuk, beko. Pulang-pulang tu, jangan nak banyak-banyak. Tapi sudah Mungkin dia ndak pernah menonton aku. Lah rami penontonnya dah sampai 300. Patang sikit. Kalian rami sekalian. Berapa tadi? Lewat mana sini? Mana lewatnya ni? Sini. Awak jalan pintas ni. Ya, bagus tu kalau ni. Di mana duduaknyo? Setelah kita sampai di lokasi ya, terlebih dulu kita akan mencari tempat duduk ya. Setelah itu baru nanti kita pesan menu atau bermacam menu yang disediakan oleh pemilik Kafe Cemara. Iko pesan itu bah je ni. Eh, lubang ah. Pandang aku. Siko lah. Pandang. Teh talua namo, teh talua hijau ko? Iko namonyo? Di pikiran tak sama kakak tu tadi ko, kan, teh tarik duo. Itu jak ma tadi mah. Ma kakak samo Maido teh tarik, iyo, samo cappuccino. Ah, tu kan Maido minta ganti cappuccino. Kiro kaduo teh tarik tu ganti cappuccino. Oh, gitu. Yakin, Kian? Berarti urang tu masalah, kan? Ndak mama dah, kan? Sama iyo, cappuccino tadi. Teh tarik, tapi ndak makan kalau satu aja. Alah lewat ka rumah urang Desaka, gitu. Tak ada manganga. Demikian saja video kita kali ini ya, semoga bisa bermanfaat dan menjadi hiburan. Mungkin ada salah kata dalam penyampaian, kami mohon maaf. Sampai jumpa pada video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.